Okay. Ningangcola negqithisele apho nithanda khona, ne? But okwalomzuzwana ngicela simamelaneni, ne? Anzange ngizotitsha. Bongazi utitsha kakade siqabile ubhala nje madam. Ngamanye amaxesha ubokho uvala umlomo, yazi? Ukuzinqande before uyikhuphe into ngomlomo. Because indelelo le ayenzayo, yindelelo nyani. Because ke mina ke umuntu ndiyakwazi umvula mna enze unothanda khwele sihla apha kum. Because ndiyazi uzabuya azokhala kum because i-13 kaJanuary seyilapha. Xolo ke madam, ndiyaxolisa madam. Masingavi kabuhlungu ngenxa yenu Lilitha. Iitishara ezininzi ziyayibaleka i-secondary school ngoba ziyazi uba zizawudila nabantwana abanje. Masingavi kabuhlungu ngenxa yenu sisemsebenzini apha. Uphula nto, Azola ithomi yakhe. Akezanga mem. Hey, hayi kumnandi uba ngo-Azola. Ebezazothini madam kodwa kubhalwa. Thini Lilitha? Ma-grade 12. Ndizocengana nani bethuna. Siyayazi uba isondele la date 13. La moya wozibulala because you didn't make it. Ndiyacela bethunani siwukhabe. Nyani ke mem because it doesn't mean it's the end of your life. Khathule Annelisa ndiyathetha. So siyanicela bethunani asifune tu lonto. Siyanicela la moya wo-commit suicide ndiyanicela bantwana bam. Asifuna ukuva apha endabeni kusithiwa umfundi webanga le-12 wasekuzokhanya secondary school ubhaqwe ebhubhile emva kozibulala ngenxa engaphumanga kwiphepha lebanga le-12. Asifuni loo nto. Kukho umuntu onqonqozayo? Angangeni nje unqonqoza kulo mnyango wesibindi. Ngena wena. Molo mem. Molo nawe. Hayi paranation ibhuta. Ya Lilitha wena, awubambeki wena Lilitha la we. Khayeke bani nibambe. Ngibamba i-break yabo, phona ngibamba i-break. So. Liphara ke elo mem, udila nephara apha. Hamba uthetha loo nto. Yakwazi uthetha kani wena? Jobhitya teaspoon. Andakuqhwaba ke mna. Abethuna, ijenti esetheni le. Mem ndiyazingenela mem, ufike uthetha into engekhoyo ndizingenela mem. Wesandisa ngakunze kuwe mem apha. Unyanisile nje uAnnelisa uyazazi naye uliphara nje, ayizojika loo nto. Uthula wena nginqayincinci di-adapt sungiqhela va. Ya Lilitha le class yakho le. Soqoba ukutyholwe mna boy kuthiwa na-respect. Yewethu, ngawungena nje kwakho sekwenze kudyudululu kule class. Xolo mem. Bayangiqala mem abantwana. Abananondazi abantwana abo. Yewethu, ungubani igama? Ufuna ntoni ka-grade 12 khona? Eligama mandibiza nguParanation. Phara ntoni? Ukhulule lo mnqwazi futhi. Thule phantsi, thule. Ngizokhulula mem. Mem bengithunywe phangu mem principal teacher bengithunywe phangu tishara le. Awuthetha nami uthetha nolawe ngoku. Uthi usathini wena? Uthe umcela umfokotopela umfotokofi umshot of coffee lapha. Khathetha into evakalayo umfana. Nina. Besithi bacela umsotokofi phela amaphepha. Umqoto fope. Uyatshaya wena. And I'm worried ngalonto. Mem, ancheka ukuchaya mna mem. Yewethu usuphikisa lento ndiyithethayo ndithi uyatshaya wena. Uzomfotokopela. Yeah, mem ufuna ukuthi umfotokopele, mem. Then so fotokopa ntoni? Sifotokopa izandla ezi zakho. Yo, laweni maphethanga la maphepha hey. Animaphethanga mem la maphepha. Intsango le ikwenza libale mntanami. Benthantshayi mem. Ndiblame yona. Xolo mem lo wathatha wona phethanga. Lilitha kubamba wena bo. Sawuthetha manje hami Lilitha. Break boy. Bachaya bonke mem no Lilitha no Azola. Bachaya bonke. Yaqonda nje lonto. Hayi mana Nelisa. Hayi ntoni? Ndithetha inyani nje. Hayi, ngazongibethela umntana. Phuma futhi, phum, phandle. Thini? Uzoqeqesha bakho wena ntoni ingxaki yakho na wena na Nelisa? Ingxaki yakho thuba. Hey, phuma. Hayi bethuna mandithathe early retirement because wow.